Naon deui ieu? Sabodo teuing ieu yeuh. Apa kabar Nine Ball? Baik, Nine Ball. Eh. Luna. Kalau gua orang bule jadi Luna. Stop, stop, stop. Minggir. Aku alergi sama orang-orang kayak kamu. Luna, gue cinta sama lo, Luna. Gue sayang sama lo, Luna. Gue pengen jadi pacar lo, Lu. Gila, gila, gila. Berat banget bahasa lo, Gak. Ngerti kagak lo? Udah deh, Lun. Lo sekarang gini. Gila. Penonton katanya cinta sama Luna, gimana? Penonton, jujur ya. Setuju gak sih kalau Luna pacaran sama gue? Apa sih, Lun? Beratnya, Lun. Lo gak nerima ya cinta udah, gue, Lun. Ya udah, gak. Udah. Oke, gini aja. Gimana kalau lo tunggu janda gue gimana? Nunggu janda lo? Iya. Iya, mendingan gue sama Irwansyah Ya dong. udah lo sama Irwansyah aja. Irwansyah. Inside out. Oh, belum selesai. Makanya kita ditarik. Oh, ternyata belum selesai. Maaf ya. Maaf nih mengacaukan. Tapi gak apa-apa lah. Makasih lagunya tadi. Gimana, apa kabar? Ditanya apa kabar? Alhamdulillah, Neng Luna gimana? Ya, salaman dulu tuh. Waduh. Semoga Lu nyakitin hati gue mulu, Lun. Posesif. Lu ngapain sih pakai pegang-pegang tangan? Tanya aja langsung dari mulut. Apa kabar? Baik, udah selesai. Siapa sih? Kenal nggak? Siapa sih? Eh, tahu. Betran Antolin. Ngomong Betran yang bener dulu. Betran. Aduh, gak, gue mendingan sama ya sama laki daripada laki-laki jadi-jadi. Kurang ajar lu. Aduh, monyong lo. Eh, Lu tuh sekarang gini aja. Lu jangan macem-macem. Gue gak bisa berantem orangnya. Alah. Mas. Bohong lo. Gue gak tau kenapa ya Luna ya. Gue tuh udah gak bisa berpaling dari lo, Lun. Ya elah, emang Lu, gua Rosa. seandainya- Udah deh, ini aja deh. Lu sama Rosa aja gak bisa berpaling dari lu tuh gak? Luna! Luna! Mau apa? Di stick sih. Gimana? Apa tadi bahasa Sundanya? Lupa. Udah. Apa, naon coba? Naon, teuing. Naon deui ieu? Sabodo teuing ieu yeuh. Ah. Apa kabar Nine Ball? Baik, Nine Ball. Eh. Luna. Aduh. Kalau gue orang bule jadi bahasa gue bal. Bal. Tahu nggak bal? Bal arti itu mambal. Nine Ball. Sehat? Alhamdulillah. Tapi ya, Kok ngeliatnya kayak gitu? apa lu milih dia ya dibandingin gue? Enggak, kok ngeliatnya kayak gitu? Enggak apa-apa, gini aja sekarang kita tentukan pilihan. Pilihkan. Gue maunya dia apa gue gitu aja. Luna. Hah? Kalau dia disuruh milih, pasti dia milihnya gue. Karena dia baru keluar dari rumah sakit jiwa. Iya betul. Tapi tetap Luna, gue tak akan pernah bisa sama dia, Luna. Ya iyalah, gak pernah bisa, dia kagak demen sama lu. Gue karena masih seneng sama lu. Udah, Gua lanjut, ini, lanjut, aku kepala keluar. gue pusing. Sini, sini, aku obatin dulu sayang. Yuk, sini. Berdiri semua, come on! Yo! Kita cek. Diam dong, diam dulu dong, diam dulu dong. Aura. Iya. Hari ini kamu cantik banget. Terima kasih, Gombal. Aura, kamu mau nggak jadi pacar aku? Mau nggak? Mau nggak kira-kira? Orang-orang sih ngomong enggak, tapi aku karena aku rada buta, love is blind, itu nggak apa-apa. Gua Mati. Enggak. Tahan dulu. Ini nih yang gue gak demen dari lo nih. Tadi ngerayu gue minta gue jadi pacarnya, sekarang minta Aura. Tentukan pilihan dong. Jangan mau dua-duanya. Lo bisa munafik sih, Lun. Lu gue kejar, lu menjauh. Gue dekat, lu dekat. Kayak lagu Yopie Nuno nih. Itu lagu kayak kurang kerjaan ya, jauh jauh jauh. Ya biarin Yofi aja punya kerjaan, bukan lo. Iya bener. Lu kayaknya udah punya perasaan lagi sama gue. Ya sekarang gini deh, siapa sih yang nggak panas gitu ngeliat laki-laki yang katanya menyatakan cinta gue terus menyatakan cintanya ke orang lain. Ini yang gue nggak demen dari laki-laki mata keranjang kayak lo, tau nggak? Lu, ini kayak curhat nih. Aura kasih, mata keranjang. Yang Oke, siapa yang pertama? Oke, Luna yang ngasih Peter tahu. Pan, coba mengerti. Coba mengerti. Cobalah mengerti. Yeah, hebat ya Peter Pan juara pertama terus dari kemarin. Ya. Tapi ini ada yang mau minta salam nih, si Tito di rumah, katanya Tito nggak masuk ya hari ini anaknya. Raffi Ahmad, Raffi Ahmad. Bang Raffi. Sidik, Yoga. Raffi Ahmad. Iya. Lun, lu jadi nggak terima gue Lun sebagai pacar lo Lun? Gini. Pokoknya Luna, kalau lu mau jadi pacar gue, apapun yang lu minta gue kasih Lun. Mobil gue kasih, Bener ya. kurung batang juga gue kasih. Karena dari tadi udah memohon-mohon, gue orangnya baik. Gue ada satu syarat buat lo, Gak. Apaan Lun? Lun, syarat yang lo kasih akan gue jalanin. Seandainya lo nyuruh gue naik ke atas air, bisa Lun. Kabusher kali. Satu aja. Apa Lun? Lo dari sana, lo jalan ke sini, tapi dengan gaya maco lo ngelamar lagi. Ngerayu gue. Ah. Bisa nggak? Setuju nggak? Ya nggak? Ya kan? Bisa gue. Kita Doain ya. buktikan. Kita buktikan apakah Olga memang laki-laki sejati. Stop dulu, diam dulu dong. Diam dulu dong biar gue konsen. Ya elah. Udah, mendingan ini aja dah. Aduh. Yang mana tuh? Yang mana tadi? Lun, lu gak terima cinta gue, lu jadi lu. Buyar gua ngeliat lu. Udah, mendingan kita ini aja dah. Ini yang mau nongol barusan nih, bentar lagi nih. Siapa Lun yang menongol Lun? Cepetan masuknya. Tepuk tangan sekali lagi buat Pak Getos. Tapi sebelumnya Olga mau tanya dulu nih sama Pak grup band dari Pak Getos ya. Pak Getos, tanya dong namanya siapa? Yang sopan. Nama kamu siapa? Teguh. Teguh. Aku Teguhkan berlima. pendirianmu ya nak, jangan berpaling ke dia ya. Insya Allah. Ya nggak mungkin mau lah dia sama gue. Tapi Olga boleh tahu nggak? Ini grup band asalnya dari mana sih? Dari Sukabumi. Oh dari Sukabumi. Oh. Kenapa? Salam ya Mama Erot ya. Olga sama Erot itu udah meninggal gak? Coba Iya, lo, salam. coba lo datangnya bulan lalu, mungkin hidup lo akan lebih tenang dibandingin sekarang. Iya benar. Ya Mbak sama anak-anaknya ke salam aja ya. Insya Allah. Kalau Sukabumi yang Olga tahu kalau nggak salah ciri khas makannya apa? Mochi. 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 Mana mochinya? Monyet banci. Iya. Lu dong. Mochi, mochi sini mochi. Mochi sini. Luna mah sama abang begitu. Teguh, kalau Olga boleh nih, bagi dong Apa? kue mocinya. Duitnya mana? Hah? Duitnya mana? Kurang ajar lo. Kenapa? Cuma minta kue mochi aja lo pakai minta duit segala sama gue. Di dunia ini gak ada yang gratis tau nggak? Luna, di dunia Apa ini gak ada yang gratis. Ada Lu apa? kalau buat gue gratis dong Luna. Terserah apa kata lu aja dah. Eh. Ini apa sih? Udah habis waktunya. Lagu ini gue persembahkan buat temen-temen gue yang ada di rumah. Buat Tipsy yang di Palembang. Gue kirimin salam buat temen gue yang namanya Dian, terus juga buat keyboardisnya Wali, Ovi, hey. Gue ada request lagu lu tuh, pokoknya lo harus bayar gue ya. Lagu ini gue tunjukkan kepada Charlie yang ada di Pondok Kopi. Thank you Dahsyat. Yo! Gak. Lo lihat gak tadi yang request gitu? Request apa lagu apa? Wali gitu, lo harus bayar gue udah request. Dia minta bayaran. Gila ya. Dasar tenir. Kok gue? Dia. Oh dia. Bukan gue. Tapi Olga mau tanya sama penonton yang di sini, ada yang punya tebak-tebakan nggak? Ya elah. Nggak ada. Pantun, pantun, pantun. Pantun nggak ada juga. Nih ya, coba ya. Ah, apa? Tebak pantunnya apa? Coba. Apa sih nih? Nggak ada mic ya? Boleh minta mic nggak sayang? Sayang, sayang. Kalau pantun lo nggak bagus, awas ya. Gue pengen lihat ya pantun lo ya. Tes, tes. Nah, nah. Coba ya. Pantunnya coba. Yang kenceng. Dikasih cium. Kalau Satu, bagus. dua, tiga. Celincing pagarnya tembok, tembok Cina gue yang lanjarin. Cia! Terus? Eh lu kencing-kencing kagak cebok-cebok lantaran bapak lu yang ngajarin. Cia! Cia! Bagus ya. Oke. Ada yang bisa balas pantunnya Ada yang dia? mau lawan nggak? Gak, balas gak? Ayo gak? Kain katun terbuat dari daun talas, eh gue punya pantun lu harus balas. Balas gak? Balas gak? Gila, lu dikalahin sama anak kayak gini. Ah, eksistensi lu putus sampai sini kayak gini. Aduh, gue ngomong apa sih? Kuda kepang. Maka kuda kepang dimakan paku. Ay. Aduh ya Allah, nggak bisa. Gue nggak bisa pantun. Nggak bisa Besok. pantun. Udah. Punya pantun nggak? Punya pantun nggak? Punya. Gue harus mikir sehari semalam mandi kembang dulu. Jadi besok itu ada Ari Lasso, Five Minute dan Intan Nuraini. Gila ya bintang tamunya di dahsyat, dahsyat, dahsyat banget gak sih? Luna. Ya dong. Luna, lu kemana sih? Dari tadi lu ngomong buru-buru mulu. Santai aja bro. Iya. Nom, pertanyaan nungguin gue nom. Cila, gosip siapa lagi nih? Ada deh. Iya. Luna ya tiap Ya, hari sekarang curhat mulu. gosip terus. Makanya gue Besok ada 5 menit. Apa? 5 menit. Hah? 5 menit. Ada Paipi. Ada 5 menit, ada siapa 5 lagi? menit. Ya udahlah, 5 menit lagi. Ada 5 menit. Iya itu dia. Intan Nuraini. Ya oh lagunya yang ini. Yang mana? Soto Gubrak. Iya. Judul lagunya Gubrak. Geblek lah. Ya udah sekali lagi Olga Tapi besok makasih kok nggak ya. ada ya. Thank you ya semuanya. Kamera sini deh. Coba lu diri. Seks. Dia ngelunjak lu. Di studio pakainya tank top. Iya. Enggak, itu kan siapa tahu laki yang tadi nyanyi atau yang lagi nyanyi. Oke. Iya makanya. Dilirik sih. Studio dingin pakai tank top. Lu aja begini. Sengaja tuh biar gue nafsu. Lu nafsu. Enggak deh. Pokoknya gini Sampai gua deh. cakar ini mukanya. Ih, ya Allah. Ya udah sampai ketemu besok. Dadah, assalamualaikum. Makasih banyak, sampai jumpa. I love you.